Samurad. Hari ini aku mau ajak kamu ngabuburit jalan-jalan di Mekah, menikmati suasana sore di sini. Setelah kemarin kita mendaki Jabal Rahmah di suhu 40 derajat Celcius sampai 42 derajat Celcius dan menyusuri jalanan yang ramai sekali dengan para pedagang. Yang lebih menarik, pedagangnya ternyata ada yang orang Indonesia tulen, tepatnya berasal dari Pulau Madura dan Pulau Lombok. Dan kemarin akhirnya kita beli kelapa muda karena saking hausnya Selesai pedagian kami langsung melanjutkan perjalanan mengitari Mina dan Musdalifah Videonya mungkin akan aku share besok secara terpisah ya Selanjutnya kita langsung kembali ke hotel Dan sorenya kita akan jalan-jalan ke Mekah Merasakan sensasi ngabuburit di Tanah Suci Sekalian berangkat sholat maghrib berjamaah di Masjidil Haram sampai di depan hotelnya. bismillah Awab bismillah. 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 oke okay. gimana, Pak? Kita bisa jalan-jalan siang hari di luar Masjidil Haram dan hotel. Uh, ini kita terasa banget vibes -nya ya. Nih, Arabic vibes. Meskipun kakinya... kakinya udah pada kayak robot. Kakinya kaku-kaku kabe kaku, kaku.

Hello Indonesia. Bye bye. Apa kabar? Ah baik. Tambahan pak nih kagumi pemi pada ibu per. Ibu Satu real satu real satu real. Oh kalau siang kayak gini ternyata. ini bisa ngabisin duit ini kalau ada waktu ini <laughs> ya Allah tahan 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 sobar sobar Orang oh. murah, murah, orang murah, -murah. Warung-warung di sini, guys. Ini buahnya seger-seger banget. Wah Oh, ini kurma, ini kurma. Kurma, kurma, kurma. Ini kurma muda. Ini kurma muda kurma muda ini nah, <laughs> macam-macam kurma hmm, oke okay, kita sudah sampai nih di hotelnya ternyata oh jalannya itu ke situ oke okay, tahu ya oke okay, oke okay. ini okay, hotel kita beli apa? Oh, kita mau ke apotek dulu, apotek. A few moments later. Di sini kita mau keluar sebentar tapi ternyata pas ngepasi azan. Pas ngepas pas, pas ngepasi azan zuhur, guys, dan lihatlah apa yang terjadi. Toko-tokonya pada tutup, apotek yang tadi kita mau beli tutup. Terus kita mau beli ini, toko-toko pada tutup semua nih ya. Ini Aden duhur Tuh, itu juga ditutup gitu aja. Terus ini orang-orang juga mungkin pada mau ke masjid. Kita mau beli ini dulu. Haus banget sih yang ini. Avokat, Avocado. Avocado 10.000 ribu. Ini, ini loh avocado. Ini avocado. Ini 10 real. Ini real kan? Ini apa ya? Ini tebu ya? 7 ribu tebu. Tebu tuh, eh tebu tujuh real Tahu lo guys dia tebu satu, avocado sih tahu lah ya. Tapi tebu tahu kan? Extra ice, ice, buis. Oh, oh okay. ini apa? Ini avocado, tebu? Avocado, tebu. Oh, oh ini tebu. Oh ya, oh ya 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 ya. Ini buah asli apa enggak ya? Ini sirup, hijaunya kok hijau cerah gini ya? Oke, okay, kita cobain dulu. What is this? Si. Ada essence. Essence. Uh, avocado, jalun lecu lulus. Oh. Kisiria. Uh, is real. uh, really? Wow. This is real? Aku Uh, nggak ngerti. 30. real or essence? Essence. real? Real from fruit? Iya, yeah, iya. Yeah, yeah. Fruit Jalun. Anar. Oke. Okay. Delima. Jalun. Jarum. Okay. Uh, uh, Delima. But, but, this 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 from oh, real okay. Delima. Oh, ada sepuluh riang, ada 30 riang. Oh ya, dia ngomong di bahasa Inggris. Oke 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 oke. Itu tuh. Cepen, cepen Ini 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 apokat beneran cuman. Cuman. nggak? Nggak. Oh ya? ini soalnya ini hijaunya tuh cerah banget. Biasanya kalau alpukat yang asli kan hijaunya hijau tuh kuning kuningan gitu ya. Hijaunya hijau pucat iya aneh rasanya itu apa tebu tebu dari mana dari Indonesia bukan <laughs> enak ya. Oke, coba. Oh, enak coba ini lebih enakan air tebunya daripada alpukatnya loh padahal murah yang ini yang tebu tujuh real oh iya tebunya asli tuh tuh nih tebunya pakai tebu asli tuh Tuh, oh stok tebunya banyak banget tuh Iya stok tebunya banyak banget dari Indonesia itu. Jadi stok tebunya real Terus uh, ini kayaknya sih alpukatnya pakai alpukat juga Tapi dikasih essence deh ya Aromanya ada aroma aneh-aneh yang gitu kan dan, dan kita jajan mahal guys Berapa? Uh, 7 real ini berarti 30 ribu ya kita 30 ribuan ya Terus kalau yang itu Berapa? 40 ribu, 40 ribu. 40 ribu kita terjebak dengan angka tujuh dan sepuluh 10. bayangannya 10.000 ribu, 7.000 ribu. Huh? tapi tapi itu oh, real guys, guys. itu eh, excuse me tercepit di pojok guys <laughs> hmm, malah jadi tukeran sama paling ini es tebunya pakai aku es aku di dibawa parikun so sweet Udah kita soal-soal Inggris padahal kita kita ngerti kita ngomongnya bahasa Inggris pokoknya dia ngerti aja kita gitu. kalau nggak ngerti pokoknya campur-campur gitu kalau nggak ngerti juga pakai bahasa kolbu gitu <guluh> kalau bahasa kolbu nggak ngerti ya udah kita ngobrol <guluh> Ayo, ayo, Assalamualaikum. Allah Muhammad. No, no. Sekarang menjelang maghrib jam setengah enam. Nah bersama rombongan kita akan menuju ke masjid apa mbak? Masjid baru ya. Masjid baru. Masjid baru di Masjidil ya. Haram oh. untuk sholat maghrib berjamaah dan seperti ini sorenya di area sekitaran Masjidil Haram guys ini kita baru keluar dari hotel sorenya di sekitaran Masjidil Haram di luarnya ya di luar ini kita jalan kaki <tuh> udah mata panda. di restoran Romansia ini deh. Nah, di situ kalau kita mau cari um, makanan khas Arab gitu, Mungkin seperti nasi kebab terus apa ya, yang canai gitu-gitu ya

Dari rencana awal untuk umroh ketiga sepulang dari Jabal Rahmah, tapi dibatalkan karena kondisi fisik semua jamaah sudah terlalu loyo, guys. Gimana enggak. Sehingga kami juga batal berkunjung ke tempat Mikot Ronah. Tapi kami tidak membatalkan rencana kami ke Masjidil Haram untuk sekedar menunaikan sholat maghrib berjamaah. Udah masuk maghrib, guys. Oh Dari sini, kita akan masuk ke masjid baru untuk segera menunaikan sholat maghrib. Sebagian area Gate Abdullah, kawasan perluasan baru Masjidil Haram, sudah dibuka. Bangunan dan menara sudah kokoh berdiri, di dalamnya pun terlihat megah dan mewah. Beginilah penampakannya.